Wrexham! Wrexham! Mae Wrexham ar y blaen! Wel, croeso i mewn i'r gôl ar ôl penwythnos hynod o gyffroes. Eto un o'r rhai mwyaf cyffroes yn hanes y clwb. A da ni yma unwaith eto. Da chi wedi clywed am 007. Wel, heno mae gennym ni'r 000 Heaven. Sef Owen ac Owens, Arwel, Ifor ac Alun. A da ni yma i sôn am benwythnos arbennig o bêl-droed sy'n newydd fod a penwythnos cyffroes o'n blaen ni. Ond fel maen nhw'n deud yn yr hen ddywediad, ni cheir y melys heb y chwerw. A mi ddechreuodd y penwythnos ar ddydd Gwener y Groglith yn Halifax. A falle ddim y canlyniad gorau, a falle ddim y perfformiad gorau. Be ddau ti'n meddwl o hynny, Arwel? Dwi'n cytuno efo ti bod wedi bod yn ddiwrnod chwerw yn yr ystyr. Oedd y gobeithio'n yn uchel yn doedd ar ôl game Oldham. Oedden ni'n trin sôn yn y podcast am 3 pwynt, neb yn amas ni'n cael y 3 pwynt yn Halifax. Mel bod ni wedi hitio rhyw plateau o ran y perfformiadau gan y bechgyn, ond fel sydd mor nodweddiadol o Wrecsam a'r gyngrair yma, dos o byd i gael ei gymryd y gan y tal. A pob parch i Halifax deud y gwir, nath nhw chwalu ni'n yr ail hanner yn do. A dwi'n meddwl, i ni ddim ar yr hanner. Swn ni wedi cael yr ail gol ne, so Pennod tynnu clefft mynd i mewn, a sy'n ni'n ddwy ddim ar yr hanner, dwi'n meddwl sy'r gêm drosodd wedyn. Ond, oedden nhw'n llawn heirydd 3 pwynt. Nath Wrecsam just ddim cweit clicio mewn i'w gêm yn yr ail hanner. A lot yn gweld bai ar Ben Foster, ond do'n ni ddim wir yn gweld bod wedi gwneud camgymeriad mawr. Wrach sy'n wedi gallu arbed 1 neu 2 o'r 2 gol ola ne, ond o'n i ddim yn pwyntio beth at Ben Foster, rhaid fi ddeud. Be ti'n meddwl, Ifor? Dwi'n cytuno ti efo Foster, o'n i'n meddwl bod o bach yn ar y deg yn de, ond dwi'n meddwl i'r highlights, dwi'n meddwl mae'n un o'r gemau prin a dwi heb un ei weld yn fyw neu wylio ar stream, ond si rando hwn ar y radio, a dda nhw, Radio Cymru, a dda nhw'n eitha, waw, damning, dwi'n meddwl i'r gair amdanyn nhw, lle bod y tîm yn edrych ar gorff, fel ti'n deud, falle bod y tîm a'r cefnogwyr wedi gymryd o'n ganiataol. Dwi'n meddwl, yna lot o bobl wedi mynd draw na, bank holiday, reit, mae'r pwyntiau yn y bag, a gan bod Halifax oedden nhw wedi mynd drwodd i'r trophy finals, eto sy'n meddwl bod nhw wedi ymlacio chydig, ond falle oedd hynny wedi gweithio eu plaid nhw. So, ie, y gwahaniaeth o'n i'n deimlo rhwng bore di Gwener a bore di Sadwrn neu bore di Llun, ddau begwn gwahanol lle. A ni yn ofni'r gweitha Devin Os County ar ôl y perfformiad yna. O'n i'n am y perfformiad yna yn Oldham, o'n i'n meddwl hwnna oedd y fflwc. Nid y game yn Halifax oedd y fflwc. So, ie, o'n i reit flin nos Wener, neu ddweud hynny. O'n i di mynd i Halifax, oedd yn bell iawn i fynd i fod yn siomedig, ac oedd o'n ddwrnod gwych tan yr ail hanner i fod yn ores. Oedd yr hael yn tywynnu, oedd am filoedd o gefnogwyr o gwmpas y dre, pawb mewn hwyliau da. A oedd yr hanner cyntaf yn eitha, oedden ni ar y blaen, fel chi dweud, tynnu clifft i taro'r trawst, a o bopeth yn teimlo, ond dwi'n meddwl gafon nhw sioc, nath nhw ddechrau yn wael yn yr ail hanner, gadael i Ali rhedeg drwyddyn nhw a sgorio. I fod yn deg i Ben Foster, mi nath o cwpl o arbediadau da iawn sydd wedi gallu bod yn waith, felly o'na mwy o fai ar lawer o'r chwaraewyr heblaw am Ben Foster, ac oedd o'n un o'r gemau na, mae rai fi ddeud, a tro cyntaf tymor yma, mi nath o ddigwydd cwbl o weithiau tymor diwetha, yn enwedig tua'r diwedd pam nathon ni golli'n ffordd braidd, oedden ni, dwi'n meddwl bod y tîm wedi panicio, i fod yn onest, dwi'n meddwl bod wedi disgwyl ennill, 4,500 o gefnogwyr wedi teithio, a enghraifft, efo 20 munud i fynd, doedd Oli Palmer ymlaen, doedd Tom O'Connor ymlaen, so gen i 2 chwaraewr ychwanegol oedd yn gry yn yr awyr, a nathon ni bob un tafliad, nathon ni gymryd yn sydyn, nathon ni'n rhoi unrhyw groesiad i fewn, felly
A mae'r math yna O- beth yn gallu adeiladu Ie. y pwysau. So ti'n dweud yna panic wedyn, lle oedden ni'n panicio lle? Neu? Oedd, wel, oedd Jordan Davies ymlaen ac oedd Mm. o'n trio'r rhedeg trwy bawb ar ben ei hun a pethau felly. Wedyn oedd na ddim patrwm a dwi'n meddwl to, oedden ni wedi colli yn siap a wedi colli'r syniad. Ac oedd o'n un o'r gemau na, oedd ti'n teimlo os o'n i wedi chwarae am awr arall, doedden ni ddim yn edrych fel bod ni'n mynd i sgorio. A wedyn, ond dyna fod, so, da ni wedi mynd faint 8 gêm ar hugen, heb cael 6 mis. curo. 6 mis yn felly- mynd, yna go. So, o'n i siarad ar y car ar y ffordd yn ôl a dweud, wel, jyst gobeithio mae pawb yn gallu cael dwrnod drwg yn y swyddfa, dydyn, a jyst gobeithio mae dyna be oedd o, achos ond oedd rhywun yn poeni, achos oedd rhywun wedi rhoi ar grŵp y Cochion De Cymru o pryd oedd y trwydwythau yn ei golli 2 gêm yn olynol. Wedyn, o'n i'n misio rhoi, achos rhag ofys y rhai bobl yn galw fi'n negyddol, ond mi nath o'n i golli i Dagenham, wedyn colli Bromley, a wedyn colli i Grimsby, no. Wedyn, oedd ti'n poeni fo hynny'n digwydd, ond efo'r hyder, na, da ni wedi cael tymor arbennig o dda, a dwi'n siŵr yn ôl yn y cae ras, lle da ni yn ddigero am ond i cael un gêm gyfartal drwy'r tymor, fysa ni mewn sefyllfa i ateb yn ôl. Ond ti yn negyddol, dwi? Na, wel, mi nes i, wrth sôn am y gêm nesa, oedd yn erbyn Notts County. Dwi'n meddwl fod i wedi dargogan, falle fysa Wrecsam yn ennill 2-1, a'r chwaraewr fysa wneud y gwahaniaeth rhwng y ddau dîm oedd Ben Foster. So dwi ddim yn meddwl fod i'n rhy negyddol felly. Na, chwarae se, ges ti hwnna'n iawn. Do, so be na ti'n meddwl o'r gêm yn Notts County ta, Ifor? O'n i'n meddwl bod o'n gres. Gathen nhw lot fawr o'r bel, a chwarae fan hanner ni yn ystod yr hanner cynta, ond eto o'n i'n teimlo bod ni'n oce, o'n i'n daclus. Gathen nhw ddim cyfleon. A dwi'n meddwl, nath nhw sgorio neb yn lli y chwarae, o'n i'n meddwl. Dwi'n amas, oedd o'n gic rydd, oedd ddim yn edrych felly o tu ôl y gol. Na, doedd i ddim. A wedyn, gathen ni'r gol ar yr amser iawn dechrau'r hanner. A rheoli'r pel, gael yr ail gol, a wedyn mwy o sydyn gathen nhw un, peidio marcio, gathen nhw un sydyn, a ti'n meddwl, here we go, lle, 3-2, 4-3, neu beth bynnag, ti'n gallu bod. Ond nathon ni bach o glyfrwch gyn O'Connell, wrth redeg ar ôl i bel i hun, a dyna ni, o'n i'n meddwl bod ni'n llawn heiddio, bod ni'n ni'r y tîm gorau, chath Langstaff ddim cyfle o gwbl i mi. Na. Gofio, o'n i'n meddwl oedd O'Connor a Tozer di edrych ar ei ôl o'n greit, so dwi'n meddwl oedd o'n pob clod i Parkinson, dwi'n meddwl oedd wedi paratoi'n wych ar gyfer tîm, ar gyfer ddoe, lle, so no complaints, a wrth gwrs, rydym peidio sôn am yr Hollywood ending wedyn, lle, oedd e fel, mae hwn wedi cael ei sgriptio, doedd, beth sy'n ddiddorol, gwybod pam nath Longstaff ddim cymryd y cic o'r Smottins, os ti disgwyl os o Rodriguez di mynd i ffwr, ond dyna ni. O 10-10, wir ar ni'n wirioneddol hapus, achos oedd e'n gêm wahanol i Oldham, lle oedd Oldham ddim fel bod nhw'n trio, ond oedd hein wedi dod, wedi paratoi, a maen nhw'n dîm da, ond ti dweud hynny ni oedd yn heiddi ennill, dwi'n meddwl. Darwel? Ie, dwi'n meddwl, oedd o'n werth nodi, os oedd yna gêm oedd Wrexham yn mynd i slipio a colli, ac oedd yn anochel bod nhw'n mynd i, a dwi'n meddwl wneith County hefyd cyn diwedd y tymor, dwi'n eitha falch na gêm Halifax oedd honno, hynny ydy'r gêm cyn County. Os oes y County wedi curo ni 3-1 efo perfformiad felly yn yr ail hanner, sa'n mynd i fewn i'r 4 gêm ola, di roi bach o dawt i mewn o bosib, neu os oes ni wedi colli neu Bannet neu Iowfel, dwi'n meddwl sa'n bod lot mwy nerfus. Felly, ia, dwi'n falch na Halifax o'n i wedi golli. Ond o ran y gêm i hun, ti'n iawn, dwi'n meddwl bod yna un o ddau i chwaraewr di chwarae i gemau gorau'r clwb ar y dydd llun. O'Connell yn briliant, o'n i'n meddwl yn ganol Amddiffyn, oedd o'n yn outstanding. Mendy o'r diwedd di cael gêm gwell yma di gael yn y 3-4 gêm diwetha, o'n i'n meddwl nath Phil Parkinson yn dweud, dwi'n meddwl bod wedi cael gair efo Mendy a di
bod yn onest efo fo, a chwarae teg, nath o gael gêm dipyn gwell. Do'n heidi gol. Yn sicr. A hefyd, Tom O'Connor yn dod i mewn, di o'm di cael 90 munud ers... Wel, misoedd achos yr anaf, really, di o'm di chwarae 90 munud. Tony Cliff yn cael anaf cyn y gêm, back spasm neu rhywbeth yn meddwl, ia? Dyna fel, right? Ie, nes i checio achos o'n i'n wyndran os oedd wedi cael ei ollwng allan o'r garfan yn gyfan gwbl, ond mae'n debyg bod Tony Cliff wedi cael anaf cyn y gêm, wedyn O'Connor yn dod i mewn ar ei perfformiad. Oedd o'n marcio Langstaff ar ddiwedd y dydd, a sy'n ti beth i dweud bod o heb chwarae ers cwbl o fisoedd felly. Ac nes ti ddeud yn doi fo'r, oedd ti'n poeni os y Ben Foster a'i GoPro yn cefn y gol, a sa Langstaff neu pw bynnag yn dathlu, ac o'n i'n wyndra efo'r penalty na, wel, os dyn nhw'n sgorio, falle dyna neith ddigwydd, ond i'r gwrthwyneb, oedd yn neud yr arbediad, ond na'i nodi ar y diwedd, dwi'n gwybod os ydych chi'n gwylio podcast neu fideos Ben Foster, maen nhw'n werth i gweld, a mae'r un diweddara, dwi'n wedi gweld ei gyd, dwi'n wedi gweld clips, dwi'n syni dydy gwir, nath al Grybwyll yn dweud bod yn cael ffilmio yn y stafell newid a speeches Phil Parkinson a... Waw. Mae o'n agorad llygad, ond fel ti'n dweud, dwi'n meddwl, Ifo, ti'n oedd dwi'n gwybod sut ni'n hapus. Na, mae'n siŵr bod hynny rheswm pam bod wedi arwyddo os dwi'n cael y rhyddid yna. Mae hynny'n bwysicach na'r pres ydw. Ond mae clywed ei araith o ar ddiwedd y gêm yma, wel, i ddechrau, mae'n rhan fwy yn efo'n bleeps. Ond mae o'n sôn am dipyn o bethau tactegol, felly gan yr argraff o gen efo fwy o reolaeth ar beth sy'n mynd i fewn i'r rhaglen ddogfen. A falle bod gen efo ddim yn hwnna, os mae'n mynd allan yn reit sydyn, so mae o'n ddiddorol. Ond un peth mae o'n ddeud, a dyna be o'n i'n mynd i ddeud yn arbennig am y gêm yma, oedd o'n gêm o linell uchel amddiffynol os County. Oedden nhw'n yn cael dipyn o'r meddiad, as oedd y gol geidwad yn dod i fewn i'r linell yn aml, yn doedd oedd o'n chwarae fel cefn o'r de ar brydiau. A drwy'r hanner cyntaf, oedd rhywun yn teimlo, fod Notts County yn rheoli'r bêl dipyn ar adegau, ond oedd ti'n teimlo bod ni'n mynd i dal nhw allan efo'r llinell uchel na. Ac oedd o'n teimlo yn y cae, yn doedd, fel bod y llimanwr... O'n i'n gallu gweld y de ôl y gol, ond mateb y dorf. Oedd wedi cael o'n rong fwy nag unwaith. Oedd na 3 neu 4 yn amlwg ond saith. Yn yr hanner cyntaf yn ei hun, ac oedd Phil Parkinson ddeud, oedd ti'n gallu clywed o'n deud yn yr amser, a nath o fyny at y dyfarn yn deud, you've got 5 decisions wrong, a gath o gartlo Gerdyn Melyn dod eich ail hanner, so oedd yn siomedig bod hynny wedi ddigwydd, ond chwarae teg nhw, Notts County, oedd eu tactegau nhw yn bron yn gweithio tan yr ail hanner lle, dwi'n meddwl, nath cracio nhw a cadw o'n said am cwpl, a cael bach o look hefyd. Dwi'n gwybod beth oedd amddiffynwr County'n gwneud ar gyfer. Oedd rhoi pas i Melyn. Ond oedd yn ddiddorol clywed yn y cyfweliadau, nath dau ni drio chwaraewyr ddeud, oedden nhw'n colli 1-0 hanner amser, oedden nhw'n ennill 1-0 hanner amser yn erbyn Halifax, a wedyn oedd y gêm di mynd i ffwrdd, roedd nhw wedi colli 2-1, a nath 3-4 o'n nhw ddeud, oedden ni colli 1-0 hanner amser, ond nath o'n ni gyd dweud, cofiwch beth ddigwyddodd yn Halifax, da ni eisiau troi hwn, allwn ni ennill hwn 2-1. A mi oedd yn amlwg ar ddechrau'r ail hanner, oedden ni oedd y tîm gorau, a da chi'n gwybod dwi'n licio ystadegau, wel, ystadegyn y dydd ydy gafodd Wrecsam 52 y cant o'r meddiant yn y gêm. Really? Dwi'n syni at hynny. Notts County ddim nodedig am ei meddiant yn cael 70 y cant mewn lot o gemau, ond erbyn y diwedd oedd gennym ni y mwyafrif o'r meddiant, ond O'Connell yn wych yn gweld y trap uchel yna, a'r llinell uchel, a just yn chipio'r bêl a pasio hyn yna i greu gol. Gary Owens. A wedyn, dyna oedd stori'r gêm yna, oedden ni wedi dal nhw. Yn anffodus, a Dolby methu cyfle eiraidd yn dod. Oedd Mullin yn chwarae'n wych a di rhoi gol hawdd iddo fo. Ac oherwydd hynny, wrth gwrs, gafon ni'r drama ar y diwedd yn dod. A oedd o'n ymhenni fod i wedi dweud, dwi'n meddwl mae Ben Foster neith y gwahaniaeth yn y gêm. So pan bydda ni yn cael gigos byna, o'n i just, well, come on Ben, grafo. Achos mae'r gwahaniaeth rhwng gêm gyfartal a buddigoliaeth yn enfawr yn dydi. Yna wedig ar ôl i ni golli dydd Gwener, oedd ennill ddwy,
Rhywun peth a bod ni wedi ennill dy Gwener a cael gêm gyfartal dy llun yn doedd. Oedd. Ond os ar ôl colli, oedd ennill fel cael buddugoliaeth y gêm gyfartal. Os a gêm gyfartal wedi bod fel fysa ni wedi colli. Felly oedd o mor bwysig i gael yr arbediad yna. A chwarae teg i Ben Foster. Arbediad, oedd y cic yn galed, ac oedd o'n isel, ac oedd o yn y gornel, a eto, andros o arbediad, felly... Chwarae teg o. Cic ole'r gêm mwyn o lai, da. Ath o chwysisus wedyn, dwi'n Na, cofio. Na, gafon nhw gornel, O, do. A a taflu, ie. Tom O'Connor arbed y pêl ar y linell ar ôl y kick-osp. Ond, a jyst i ail ddeud, dwi'n meddwl i fi, o Mullin yn anhygol, a Ben Foster wedi cael rhywbeth fyddwn ni'n cofio, a byth i fod yn onest, dwi'n meddwl a Tom O'Connor yn chwarae'r gêm i ni, achos oedd o'n dod i fewn y ganol cae pan oedd angen, oedd o'n cymryd y bêl i ffwrdd o Rodriguez, a dwi ddim yn meddwl fod o'n gyd digwyddiad pan fod Mendy wedi cael gêm mor dda, achos dwi'n meddwl fod Tom O'Connor yn chwarae ar y chwith, hefo droed chwith na, wedi rhoi chydig o gefnogaeth iddo fo, a roed yr hyder. Ond ar ôl, beth a ti fel am Ben Foster, mae rhaid ni sôn amdano fo, a'i GoPro. Wel, ie, ti'n dweud, nath Andy Cannon gael anaf ar y diwedd, oedd yn edrych reit serious. Ti'n dweud am Tom O'Connor, dwi'n meddwl fydd o'n cadw i le rwan, o bosib yn y canol cae, chos oedd anaf Andy Cannon yn edrych reit gas, oedd o hoblan off cyn y diwedd yn do. Dwi'n mynd gweld o bosib mewn am ychydig o gemes ar ôl. So, sy'n ni ddigon hapus gweld Tom O'Connor yn dod i fewn i canol cae, gan gymryd fydd Turnicliffe yn holliach ar gyfer yr amddiffyn yn y cefn. Ond be y Ben Foster, dwi'n meddwl mae'n stori bach sydd wedi siwtio narratif y tymor yn dydi, a'n enwedig gyda'r coverage a'r eto, da ni'n sôn am Rob Ryan, da ni'n cymryd gan y tal pan maen nhw'n troi fyny, fatha so peth mwyaf normal yn y byd yn dydi. Ond un peth mae cael Foster a'r ffilmio a'r tu ôl y llenni yn neud ydy, ti'n cael, mae'r platfform a'r achlysur yna yn barod. Ti jyst eisiau gêm i matcho'r achlysur, really, a waw i, sôn am blockbuster y gêm, really, de. A ni'n gweld cwpl o ystadegau ar Twitter a baint o sylw mae'r gêm wedi gael yn genedlaethol dros y penwythnos. Mae'n anhygoel, mwy o sylw na gêm Liverpool ag Arsenal. Ti'n methu am gyffred hynna draws y byd. Wedyn, just achlysur arbennig, gêm arbennig, perfformiad arbennig, ac am change. Dwi'n meddwl, Wrecsam ar yr ochr iawn. Yn ei orffen o ran y gêm yma ar nodyn, y ffaith bod y gêm wedi cael ei chwarae yn yr ysbryd iawn. Dwi'n gweld, ydych chi wedi dal fyny efo cwpl o'r cyfweliadau ar ôl y gêm. Ryan Reynolds yn hats off i County am y perfformiad a'r tymor maen nhw'n cael. Paul Mullin yn datgan ac oedd eisiau gwneud yn glir bod gen fo'r parch mwyaf at Macaulay Langstaff a'r tymor mae o'n gael, so fo'n llongofarchos yn y fo sy'n cael y record. A just Luke Williams, rheolwr County hefyd, yn hollol barchus ac yn dangos i edmygau tuag at y tymor mae'n Wrecsam wedi gael, felly dwi'n gwybod os di hwnna'n dylanwad y perchnogion, achos dwi wedi dweud o blaen, mae'r wasg Brydeinig yn licio cysineb at gasedd mewn ras dau geffil, a dyn ni ddim rili. Dwi'n meddwl bodoli rili mewn gwirionedd, mae yna barch, mae yna, fel ti'n dweud, ti wedi boi strategau records ac yn y blaen yn cael ei torri, a oedd yn braf gweld hynna, a bod y byd yn cael gweld hynna, oedd hwnna'n rhywbeth, wholesome ys yr gair yn Saesneg. Da ni'n ôl i Ted Lasso eto. O mae yna elfen o hynny bendant yn does. A efo'r wrth gwrs ydy'r un hefo mwy o ffydd na neb. Na ni, yes, of course. Be oedd y deimlad ydy ar ôl y gêm felly efo'r? O'n i just ar hau, lle. O'n i'n meddwl bod y diwrnod yn gret. Oedd y gair am y dorf, really. O'n i'n teimlo bod y dorf wedi aros just i cefo'r tîm. O'n i'n meddwl bod nhw wedi cefnogi, wedi gweiddi, wedi canu yn lot gwell y fans Notts County. Ar y diwedd, ti jyst methu credu'r beth, lle. Dwi rioed wedi aros yn y cae mor hir ar ôl gêm, dwi'n meddwl. O'n i'n am ryw 20 munud ar ôl y chwibio'n ola, jyst yn canu ac yn neidio a gwneud pethau dylwn ni ddim wneud. Ond, oedd o'n berffaith o ddwrnod. Morio yn yr awyrgylch. Morio, na ni. Na i sgwennu hwnna lawr i fi gael defnyddio eto. Ond jyst i ddeud, o'n i'n edrych ar Andy Cannon pam ddath o'i ffwr, a
doedd o ddim yn hercian, ond nath rhywun ato fo, oedden nhw'n mynd i dynnu o ffwr, a nath rhywun ddeud yn ei gleisto, a wedyn y sydyn nath o ddisgyn ar y llawr. Really? Right. A dwi'n meddwl fod o'n ei hynna er mwyn rhoi rhyw munud neu ddau o O. orffwys os oedden ni ar y blaen ar y pryd. Ond dwi'n cytuno, dwi'n meddwl oedd Tom O'Connor yn heiddi le yn y gêm nesaf, achos oedd o'n chwarae dda, beth o'n neud oedd symud i fewn a roed chwarae'r ychwanegol ni'n ganol cae pan oedden ni angen o, a nath o job arbennig o dda Rodriguez, oedd yn edrych yn chwarae'r da iawn, ond wedi colli ddant a bethau falle, rhywun wedi gwneud job, ond diwrnod anhygol, oedd o'n fraint fod yna doedd, a hefyd ar ôl bod mor isel ar ôl di Gwener, oedd o'n teimlo fod ni fel clwb dros y 15 mlynedd diwetha wedi heiddio hefyd. Felly, diwrnod arbennig. Ges i noson arbennig wedyn, es i allan yn rownd tafarndau Wrecsam wedyn. Bob tafarn o ti'n mynd i, super Ben Foster in goal yn bob man. Dwi rioed wedi gweld ni o blaen, so oedd hynny'n gret hefyd. So, Mae'r gar yna dal yn Pennod. A diolch i ti efo'r am bod mor anhunanol a wneud ymchwil mor helaeth i'r podlediad drwy bariau Wrecsam ar noson. Anodd iawn i ti, mae'n siŵr. Wel, dwi'n dioddau heddiw, na i ddeud hynny te. A wedyn, heddiw da ni wedi clywed, wrth gwrs mae gennym ni gemau i ddod ar ddiwedd y tymor, ond mae gêm Boreham Wood rwan wedi cael ei symud i 5:30 ar y dysadwn cyn y gêm ola'r tymor. Mae gêm Barnet yn mynd i fod am 1:45 dysadwn nesaf, mwy am hynny mewn munud. A mae gêm ola'r tymor yn Torquay yn mynd i fod am 20 munud wedi 5, a bob gêm yn cael ei chwarae ar yr un pryd. Felly, y gêm ola i gael ei chwarae am 3:00 dydd Sadwrn oedd y gêm Oldham ar Awst, Ebrill y cyntaf ddim Awst, wrth gwrs. Falle mae rhywun wedi dweud mae problem llwyddiant ydy hyn, a mae'r gem yn cael ei symud o gwmpas, ond mae'n gallu achosi problemau i bobl. Beth ti'n meddwl am y syniad yma o'r holl gemau yma'n cael ei amseroedd wedi newid, a teledu'n rhan ohono fo, wrth gwrs? Dwi'n meddwl fod o'n, fel ti'n dweud, jyst arwydd o lwyddiant ydi o. Mae yna rhywbeth sinigaidd yn y fi sy'n meddwl ydyn nhw'n symud hyn ar gyfer America i pobl gael gweld. Dwi'n gwybod ar llaw arall mae'r gêm semi-final Man City, Sheffield United rhywun pryd, so ar gyfer gêm Boreham Wood. Dwi'n gwybod, mae'n anghyfleus i bobl, ond dyna beth sy'n mynd i ddigwydd. Mae'n mynd i ddigwydd mwy a mwy wrth ni fynd i fyny, dwi'n meddwl. A ni weld, dwi'n meddwl bod y Vanarama neu BT Sports eisiau cael gymaint o footage o Wrexham o fedra nhw. Mae rai bod fel oedd Arwel yn dweud, mae rai bod y ffigurau gwylio yn huge. Mae bob dim, mae'n ticio bob bocs yn dydi, so dyna ni, arwydd o lwyddiant. Ti'n iawn, dwi'n meddwl mae o'n creu problemau ymarferoldeb bosib. Da ni yn mynd i Barnet dydd Sadwrn, da ni'n dechrau'n eitha cynnar, a bydd criw Aberteifi, sa'n pwynt i nhw yn di gwely, really. Nos Wener, achos oedden nhw'n dechrau am stupid o'clock yn y bore i gyrraedd Barnet. 4:04 y bore fod nhw'n dechrau. So, dwi'n meddwl fy'n ein y ddau a bobl yn gorfod newid i'w cynlluniau, mae yna drenau i'w dal, mae yna versus i'w dal. Dwi'n meddwl, fel rheol, dwi'n meddwl fod o'n broblem, ond yr ffaith bod o'n mor munud olaf sydd yn siomedig o ran y fans o bosib, bod nhw yn gorfod newid trefniadau munud ola. Ond ar y cyfan, dwi'n meddwl os di'r balans na'n iawn rhwng cael Wrecsam ar y teledu a bod nhw'n cael sylw a bod y profil y gem yma'n codi a maen nhw yn codi fel dyn ni wedi gweld y penwythnos yma. Dwi'n meddwl, stam problem mawr, ond mae cael gwybod o flaen llaw yn helpu, ond by hook o by crook fyddwn ni yna, byddwn dim ots baint y gloch mae'r kick-off. So, Ydy, mae'r un Barnet yn ei fwy od. Mae'r un Boreham Wood, fel oedd efo'r dweud, rhywun yn teimlo falle fod o'n well amser i America, 5:30 y nos, ond o leia mae yna gêm arall ar y teledu does, wedyn mae Manchester City a Sheffield United. A yr un Barnet ydy'r mwyaf od, dim ond 10 diwrnod o rybydd, a chwarae fo'n gynnar, a wedyn fod gêm Notts County a Woking yn hwyr, lle mae yna lot llai o gefnogwyr yn mynd i deithio o Woking i Notts County,
a hefyd fod o'n lot llai o bellter, felly mae hynny yn teimlo'n amser od. Ac hefyd, ar ben hynny, mae'n amser ofnadwy i America hefyd, felly dio ddim fatha bod o'n plesio neb. A os y canlyniadau wedi mynd chydig bach yn wahanol, bysa ni wedi gallu ennill y gêm yn Barnet os oedden ni'n gwybod canlyniad gêm Notts County. Ond fel mae'n digwydd, allith hynny ddim digwydd rwan. Ond mae o'n biti, dydy bobl teledu ddim yn meddwl am y cefnogwyr yn aml, a mae o'n rhywbeth da ni'n clywed yn gwyn gen cefnogwyr yn yr uwch gyngrair, yn gyson yn dydy, ond mae o'n od fod ni'n dechrau gael o yn y gyngrair genedlaethol, ond dwi'n ame, mae dyna be fydd yn digwydd yn y dyfodol. Ond mae gen ni drip, mae yna fws yn mynd gen Cochion De Cymru i'r gêm yn Barnet ar gyfer dysadwn. Mae Wrexham angen 7 pwynt o'r 4 gêm ola, a dyma'r gêm anodda ar bapur yn bendant. Felly, be da ni'n ddisgwyl gweld? Ifor, beth ti fel fydd y tîm? Dwi'n meddwl wneith o sticio efo'r tîm yna, falle dod o Luke Young i fewn yn lle Cannon, neu falle symud O'Connor yn ôl i'r canol fel oedd Arwel yn deud, a dod o Tunnicliffe yn ôl. Mae rhaid o chwarae tîm cryfod, dwi'n meddwl nes bod ni dros y linell. Dwi'n gwybod, fydd hi'n anodd gwybod sut mae Barnet yn mynd i chwarae hefyd. Maen nhw'n saff, maen nhw'n reit saff o fod yn y gemau ail chwarae, ond maen nhw bach rhy bell ar ôl i fod yn drydydd, sy'n dipyn o fantais herwydd ydych chi'n chwarae un gêm yn llai. Ond dwi'n reit ffyddiog, dwi'n meddwl bod ni wedi croesi rhyw linell feddyliol rwan. A da ni yna. Reit, sorry. Happy clapper, di deud i ddeud. Arwel, beth ti fel? Nes di grybwyll fanna bod ni'n mynd i chwarae cyn county, falle bod ni ddim yn hapus o ran ymarferoldeb kick-off cynnar. Dwi'n meddwl o ran y pêl droed, neith o helpu o bosib, achos os da ni'n cael 3 pwynt yn erbyn tîm da Barnet, ac yn mynd 6 pwynt ar y blaen, mae hwnna yn rhoi pwysau ychwanegol, sy'n ni'n dweud, ar county yn erbyn Woking sydd yn drydydd yn amlwg ac yn dîm cryf iawn, felly mae hwnna'n werth crybwyll, ellith o weithio yn plaid ni o ran y pêl droed. Ond fel oedd Ifor yn deud, mae Barnet yn dîm cry, 9 gêm diwetha, maen nhw wedi cael 6 gêm gyfartal, a ennill 2, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl wedi colli un yn yr 8 gêm diwetha, 9 gêm diwetha, 2 o'r ein yn yr FA Trophy. Felly, maen nhw arediad da, maen nhw'n dîm, ddim yn sgorio gormodedd, ond maen nhw'n solid. Yn amlwg y gêm adre oedd y gêm bonkers 7-5 yn dechrau'r flwyddyn, felly mae rhywbeth yn deud i fi fynd â gols dy Sadwrn. A o ran y tîm, os di Tunnicliffe yn ffit, allai ddim gweld dim rheswm i bryd o dechrau Tunnicliffe, a dwi'n meddwl so di dechrau llun o'n i bai a bod wedi bod cael yr anaf. Mae back spasm wastad yn neud i fi i gwestiynu. Mae'n un o'r hynny beth ti'n rhoi, os oes ddim byd yn bod ar y chwaraewr yn de, mae'n un hawdd i wneud yn dydi, back spasm in training. Ond dwi ddim yn conspiracy theorist o gwbl, ond dwi'n gobeithio bod Tunnicliffe yn mynd i fod yn iawn. Sy'n ni yn rhoi Tom O'Connor yn ganol caen a wedyn, fel ti'n deud, mae o yn dod ar chwaraewyr fel Mendy fewn i'r gêm chydig bach yn well na rhywun fel Jordan Davies. Ni'n gath Cannon cic bach reit gas i'w fair, so sy'n ni'n, os di o ddim 100%, sy'n ni'n hapus i roi rest bach i Andy Cannon, fydd o'n chwaraewr pwysig erbyn cwpl o games ola'r. Nath canol cae weithio'n really galad, dwi'n meddwl. Os o eisiau gorffwys rhywun, sy'n ni'n deall yna, dod o Luke Young i fewn, neu un o Davies. A wedyn, yr unig cwestiwn arall i fi fysa Palmer a Dalby. Dwi'n meddwl, os ti'n dechrau efo Palmer, dwi'n tueddol o feddwl bod Mullin yn cael mwy o le, a bod yna fwy o greadigrwydd gan Mullin. Nath o gael, da ni'n wedi crybwyll Mullin eto, oedd o'n anhygoel dydd llun. Pan mae o'n cael game fel le, mae o step ar y blaen i pawb, just o ran pa mor glyfar ydi o, pa mor adweithiol ydi o, mae just yn rhagweld bob ddim yn dydi. A 2 assist a gol,
Tîm yn ennill. Mae'n dychryn y tîm arall, dydy. Tîm yn ennill gêm fel heb rhywun fel Podlediad. So, ie, sy'n ni dechrau Palmer eto, dwi'n meddwl, just achos bod o yn bresenoldeb fyny yn y ffrynt a o bosib yn rhoi fwy o le i Paul Mullin. Ond sy'n ni'n newid dim byd arall, sy'n ni'n hapus efo'r tîm fel mae o. Dwi'n meddwl fod Dolby yn chwarae'n well pan mae'n dod o'r banc, achos bod ddechreuodd yn Halifax a Palmer yn dod ymlaen, a dwi'n meddwl mae yna fwy o le ar ddiwedd y gêm nag ar ddechrau'r gêm, a mae Palmer yn mae Dolby yn glyfar a mae'n ennill yn yr awyr, ond be mae'n neud ydy rhedeg at y bel yna. Tra mae Palmer jyst yn aros yna a mae o'n ymlaen am y bel. A dwi'n meddwl bod hwnna'n blino yr amddiffynwyr, so erbyn i Dolby ddod ymlaen, mae o'n gallu cymryd mantes o hynny, a dio ddim yn gweithio yn yr un ffordd, y ffordd arall rownd. Felly dwi'n meddwl eith o ddechrau fod Palmer. O Palmer ar Lucas, achos oedd o ddim yn cam sefyll sawl tro yn yr hanner cyntaf, achos oedd o'n amseru'r hynna'n iawn. Bydd oedd ddiddorol gweld Canol Cai, oedd yn erbyn Halifax yn arbennig, a fod Cannon ddim gêm arbennig o dda, felly swn i ddim yn synnu gweld Tom O'Connor yn dod i fewn yn ei leo. A mae o'n edrych falle wedi blino, oedd o bendant yn gloch, er fod o wedi mynd i lawr chydig bach yn dramatic yn y gêm. Ond dwi'n yn gweld y newid llawer i fod yn onest, oedd o'n ganlyniad arbennig yn dod, ac yn berfformiad arbennig ar dy llun. Be di hanes Arn Hayden, os da unrhyw newid yna fo? Oedd o gwmpas y maes gwyn cyn y gêm, di Sadwn? Do, nes i glywed oeddwn ni yn y maes gwyn, so nes i glywed o'n siarad yna, ac oedden nhw'n gofyn, ac oedd o'n dechrau ar y glaswellt ar ddydd Mawrth, felly... Reit, oce. Oedd o'n deud dod ar ôl gêm neud y merch ar dibynnu pryd oedd y chwaraewyr yn dod nôl. So fydden ni'n lwcus i weld o cyn diwedd tymor. Ie, mae rai fi ddeud ar y pryd, o'n i feddwl, bydd o'n nôl ar gyfer y ail gyfle falle, ond bosib iawn gobaith mawr o ar y dydd fydden ni ddim angen hynny, de. Felly, ond na, mae Hayden yn ar ei ffordd nôl, ond fyswn ni'n deud pethefnos tair wythnos, so dwi'n ames na ni weld o cyn diwedd y tymor, os nad yw'r tymor yn mynd yn anghyfleus o hir, ond dwi'n meddwl bod ni, dwi efo efo'r ar hwnna, dwi'n meddwl bod ni mewn sefyllfa greu rwan i gymryd y 7 pwynt yn y 4 gêm ol yma. Felly, fyddwn ni gyd yn mynd ar y bws i Barnet yn gynnar ar ddydd Sadwrn. Gobaith ydy fyddwn ni'n gwneud rhywfaint o ffilm a podcast i chi o daith Cochion De Cymru ar y bws ac roed ymateb ar ôl y gêm. Felly gwyliwch allan ar gyfer hynny dros y penwythnos cyn y gêm fawr yn erbyn Yeovil ar nos Fawrth. Alle fod y gêm dyngedfennol bydd yn rhoi ni fyny ar ôl 15 mlynedd yn y Gyngred Genedlaethol, ond gawn ni sôn am hynny bryd hynny. Ond cofiwch ymuno hefo ni yn Barnet adeg hynny, a gobeithio'n wir fyddwn ni'n gweld y bêl a Wrecsam yn rhoi y bêl i mewn i'r gôl.